Mau lihat manang dihita saluhuna. Nang pe di perserahan di bahita na totongdo di padomu asini rohani tu hatta hita apalagi lumobi madio pasor. Jadi dos marohata ala onna makodang ni suhut onna ma nang kodang ni hita na maramarangi. Ngaboy dos rohata awa madok senon ima maulate ma aido do ba. Jadi hita harus berhata ke maulate ma di hita saluna di bagasano pasong ima di parpunguata ima di na pa dumuhon na tutuata hita na siyan pagkabaru tuingananon ala dison na mapasugi ni nasiya nang tuakatikin ng mangihut marhitehon ima ulaut tadi bagasano pasong dito lo pituhatta mai asang giat dilo tuhatta ahana sa pangido di ngoluton tutong matuhatay na mga lehon diak kahagabiyon do di hahorason ni dolma do di si jamaw ni tangan marhite-hite pasok-pasok ni debata di na sa tubuan anak ma di na sa tubuan boru di na tuhatta matuwa boru lumowi matahe di hasaraw ni roha asa tutatapi tatudolo tutaruan rini tahido guguna alani hola tutuhat tahido pabotohonot tasude nasa na tapangidoi ay tuhatta do na mga leho pasu-pasunay alani sana marahatta ke asa tapangido kodang ta jadi dihamu na malo namin totu sahari pabotohonot todol tu debata songonima nang tusituan na torop raja ima ulauta paledikyon asa alu-aluho majolo tu amat tarebata nang tusude tu naliat na lolo tu situan na torop badamang ma alu-aluho ma maulate ihutom ma asa marmula na uli mau marmula na dengkan mula nai hola cede batado asa tung dila tuhatta di awal ni ulauta lasni roha satu namanya kopi muse annong di namang ulahon ulauta pada tikyon atong bama godang mula-mulai mau lihat di parato roha dong mau pasu-pasu hola si debatado totu sehali asa marsobahami perdulu tu debata asa tung tidak tuhatta narikoti di ngolunami lumobi ma di bona suhut apada di tikyon dapat todamang ma godang sobai ni debata naman dokon lehok kamu marohamu na ituau ay rohami do narimikot dang uaja jadi nambar perdungua di tu hatabatan naman dok asa makira siya na daw madyo siya na madumonok mangaliat niya kaparhorasa do panggabean dapat todamang ma godang dia di
dia ke. Jadi nuaing ala sisa ada kotang dohita di hamu nak kaboru nami. Nuaing ku pasata ma partikiat tu hamu. Tole. Hamu boru. Pinasa partikiat tu hamu. Gabe masalah horas. Di hamu na raja ni hula-hula nami saluhuna. Baik ma baik. Mau lihat tema di tuata, mau lihat tema orang di hamu na saluhuna. Di baga seperti kianaon. Ima dina pasadahon sarik-saring mahita apala di pertikianon ima sarik-saring ni inang bormanadu tu lai upuannya Puah anak ni. Dah. sikia Sentia. jadi alani dia kana mangulau nading mahita apala di pertikianon sedabo mahita ka pas-pasu na gurang roh mabesonang jadi disok kami naing songo pergeleng muna boru bere ibe bere ngado surana mi akaraja nami Baik ma baik. songo sibagure ni humnami upa fungami lison Oh la. molor tung songo dia penon gorang otina basa dok las marohon razai Ya. mangido majalok sa bai marohon nami akaraja nami Mau lihat pita ma kotang na sa dia tol las pasahat. jadi song ni ma di permusik nami ala mangido godlang na mahami song kelengi razai bai ma alang-alang daili
Bama. Jadi mulai tema itu hatta, mulai tema nang dihamuna saluh na raza nami. Ya. Di baga seperti kianon, akar raza nami. Molo tung sungmi pe di haror ni hami akageleng muna madapat kamu. Ba, las marawan ibadan, las marawan todi. Martami yang mamu tu tadi bata. Asang giat ya hami akaparkeleng muna, dabu akapatarian na tama. Matutu. Las soni mana dia muna. Jadi ope songkatan di matua dak sudah indah purung jadi palia dak sudah unami pabenan nami na susadia oras badira lai maulate jadi di hamuna boru nami bere doho ibe bere nami di haroromu marsobatu hami asa sisara sopa hita tutu hatai asa di leon di hita sudi pasu pasu nai takola di hami tong di hita sudi ma alai ada tema dok rohamu marsobatu hami laos marbunga-bunga do nang tangan nami di kamu. Jadi hami siya nakahulah-hulam. Mangidu tutuhatay. Asa disikati na pinasahak munay. Bunga ninadinggan. Do las niroha tuhamuna. Ima hagabeon. Hahipason. Dohot akalas niroha tu akatikining mangiut. Ututupa dia kapatarata songonon. Udagar hami musay dapat tonomu. Jadi ba dio kamu nakaing na susadia tung masay gudang do na pinasahak munay las maro hadisi saya dipatuwa-tuwa tama akasikat ni naringgan dihamu jadi asa tung las rohanami adong do hitan wang di utara adong di timur adong di akal dua nabi marasing dulu takeh au sugari sama-sama di sok kita niang boido tole manak sahak mai jadi hami korodo mana nabi hamu ikorodo ham mana binabi hamu alana perpakai baruon ma jarang-jarang lupa jumpa tu hamu jadi mangarani mahamu di sibek kamu barisan muna asa rohan mana binabi hamu dia muna maron nami jadi saut itu rak sulong baik buah arung dupe waktu adong dia muna maron nami baik majolo kodang asa warhat tami mana binabi yak kageleng nami baik bagak baik kamu baris dua.
jadi maulati madi tu hatta dinaro hami mana binabi hamu dalam nama tangyang di tu hatta sudi perkirakan na taulah honon idalat tadi mangido pasu-pasu di debata alani di haroro nami nama nabi hamu saya di patu-patu hatta mai disikat di bunga na pinasa mo na ima perbuena pasu-pasu na ito akatikiring mangiut asa horas mahambaru nami horas mahami akahula-ulam so ni madahon nami jadi adorang sohu pasatami perpihak ya kepercabaran dos marohata manipuli padohan tanom matong siang razai mak razai mau lihat mani tu hatta dihita sudebo na suhuton nang poparan yo putai dot hamu sude boru nami dina tapatupa ulau taon hima di bagasan arion dina pasadahon na tuai na ditano parserahani tu parhutaan na gimana taulahon disikat ni hita mangidu tutuhatai asa tungdi pada musdebata pasu-pasunai di akang gikon bona suhut naro siataro parserahani nang hasadao di hita sudi bona suhuton nang dipoparan dio putai do akaboruna ima perbueni ulau pada dikion laos marhitihuni tapasara marohatake ibaga satang yang tatutuhatai asa tuakat kining mangiut asa boy hita sadala tudor tutaruan tapak nado tatomna rimni tahi do gogona asa upasatami ma nahopari ima percabaran tiraw mejong gisan upe suhut asa ijalo suhut matui tole jarhamu joloi jalomoi upe suhut jadi amat josom tu poparan ni amang udah citeti do pertarua tolu mahamu para sara ma parsa ko mannon na maringi ma dolo dah ba ma jo muse pasak ma jo tu arakina tulupu ba ma tolu nai muse tolu nai songono peto ba tolu nai omma toluon omma poparan ni opuk cakangan bacanom mai kajabar na may do jabar nyo may o jabar nyo upuido tu amani pus papiwuro madalui ali sudi na may da persakaw man na may do to manifesta oleh mo kian oputa boru manalu may baru tu kian oputa boru hobi sa perjabom may halis iti ay ido ay siya sopa do ba yun na yan sopa narangi ko tabi haha na dotong. Ya. Jadi baru nunga sidung jay tuna baru nak kasih tasoy silbangkalo ti. Silbangkalo su tasoy. Perkerobus. Oh ini ada nih. Iya. Ima tarak ina baru namit tong. Jadi jangan mandi rohaku, molo tungadong boy taulahi, molo percabaran bangahira sikok behulala hita di silaban do bona su do di boru nami. Iya pas. Ngabeke. Nga. Jadi asa tapasara rohata. Ngabe. Jadi bahari boru nami asa ta sikopi acara ta. Toma razai pasikopon. Ina ma, wow, amma. Jadi maulaya tu bari tu hatta. Dihita saluhuna di percabaran na hupasah tami na tapatupa doi jadot ni rohata ba di patuhata ma percabaran na muli si jalota sa debata ima pasu-pasunai asa saurura kita tudulok tutaruan ibaga salas ni roha do ni roha to katikining mangiut atau tasik kopi make songon nanidok ni namay tua binua menguartiyo binamay tu panuhatan bayi masih tio-tio padomu do tu hata-hata ni. Jadi perjuru Manalu. Jadi songonima ima nama sana taulahu di hutan tahun ima taulahu nate. Dihamu hula-hula nami Manalu odolan ni hula-hula nami tikion pinasahan bapartikia tu hamu asaroma hamu
nung narade hami madalo di haroromu. Di hamboru nami asa tudolo hamu anong Manomunomu tolak hula-hula tak? Ya. Jadi dihita hula-hula manalu. Hula-hula manalu suang-suang ni nang akahalu di nami. Dihita na mardongat tubu boru bere-bere di manalu. Asa alanunga rogok kon ni pamorota markasilaban. Asa masuk kita. Asa hutamu hami paroni rajai. Hula-hula nami, tulang nami. Bagaimana ho partusi panomunomu ni? tema di tuhata wala tema nang dihaung saluhuna hula-hula nami horas tamu naro horas kami nama dal di haron musoni ma hata patujul cak kami tuhamuna rajani hula-hula nami gabi rajani wong buruh permisi jo kami satok kina mong buruh ate oh betul kita sa tabi bolong ma di luluan nabi dak dihamuna saluhuna si sada hasuhuton silaban
Di harur nami parjongjong nami ak kamang boru. Songoni nang inatak kasoribada songonipe. Akka eme na marludu parbuepir na binuan yak kainata. Las marohamuna, uli marohamuna na majakon. Atong dabok masongon nidok ni namatua. Asa bagok na marhaltuma. Nganyagata di robian. Horas mahami na pasahaton. Hipas mahamu na majalo. Sidok boti mang amang boru parbuepir. Maulate. Buah raja ni tulang. Dia hamu hula-hula nami. Siada hata mahami. Buah raja bulun. Na udah utami hitungan di hutat tahun. Gabi ma. Songoni ma hasahat ni parbuepir amang boru na huwag kami. Maulate maritu hatta. Maulate manang di pungaton. Lumubima di haroromu. Alamar hipasad dohamu. Sia luapmu. Doho takkarajai. Nani dapokmu di hutaon. Marhai pasod di tasalukna. Gabi. Tamahu amal teo kami tutu hatai siala dingga basanai. Laos di pada samuma. Dinarohamu padudolo ni haroromu. Di patu pahamu. Di pasahatamu. Ima perbuir manang ewe nama dudu pei. Ima na pinasahakmu dalam mertangyang tutu hatai. Asa tumpirtor dinami. Manang di dia pekalua nahu inganai hami. Itano parserahani. Totong tuhat tama na mga ramoti maludu akka dada ni panamota. Hima tutu. Do tayo pa sa tuwak katikinam ng ihut. Nung katula sa rohan nami. Oras sa amin na madjalo. Oras sa hula-hula namin na pasato. So kung manuhor namin. Gabi emang boru. Tung sasak siya lusong. Yes, siya na duri. Hatabata dui. Jala di perdumuata. Tanga palarong istila na pertemuan songon hatabata kinamadok na martungkuraja. Olo. Jala naman dapat las niroha mahita pada ditikyon. Totu sahali tamado. Asa terbuka sudina sa ulau take. Unang adongan nong nagawe. Si pikir honoton. Ala nagawe siya no perserahan doak kaberemon. Di batu hambarita na ringgan. Di batu hambarita na ringgan. Ima perdumuata pada ditikyon. Raja nami. Gabi. Di haroromu. Di padakonon nami. Ima. Di na padumuhon borumido hita hami tuhelami ala nung ngaruh parhutan na dito. Jadi namanginong idorohan nami. Dia kena menututuan unang binyamar serak. Laos si manahu tegi kami tuhamu. Laos di bagasan o pasomma. Ima di pangadopion nami tuhamu turajay. Ya tentu baik ko tapino muna ya dirisan. Gabi. Ima datay. Alay molope na kaning tapatupay naong disamay. Jara nungan asro hatta disi. Alanya karaja nami. Gabi emang Di boru. haroromu. Asa tung manapin dalan ni nauli may. Dia kaberemon. Saluhu na to akatikining mangiut. Akan nauli ima pasu-pasu di debata. Dihagabion di jolma. Doho dihahorasun di jolma. Doho dia kapasarian roh. Dina sa tubuhan anak. Say di patu-patu tama tuan anak. Hima tutu. Nasa tupua boru. Lam di patu tuhat tama kalas ni roha tu akatikining mangiut. Ima sihol ni roha dia kaberemon. Nang kami saluhu na alanya karaja lami. Gabi emang. Molope di haroro ni rajai. Pada mosto di tangyangmu. Jalon nami di bagasono bason. Naradido hami karajaku. Laho makobol. Laho makiha porsaon niya kaberemon. Tu akatikining mangihut. Ima jepar dulu. Gabi. Paduahon. Ala di soben akan ingat apa tu pak akadatai di panapinoni. Raja nami. Dangadong besongon hatana dulu di nanakot tu jawat Alai nama pangiduan mahami. Molo penong dia dupi akaberewon. Hamu karaja yang nong dipogunya lama non. Pasai hotsudi di naung tinapimuna borumi. Ba mar pangidok kami. Ba imam kirun nami tulak marohamu. Gabi emang boru. Dos ni rohatan atas sepakati. Songod dia nalawang sepasaton nami atur hona mang boru ma. Asai toro marsiatura kita mang boru. Jadi songoni ba iya macam ni. Awa madokon nabudari 5 matu nyoma beremo 5 tubuna. Asatay bidamu amang boru nami. Oke. Nakaning didokok kamuna jala sesuai itu pagkateota mulu ulus ya kami dang Tak terbatas. terbatas. Iya. Jadi ba
Kami dah kutad dah kami akabiri namin ang diso. Piga matubo ni ibo Oh, kami. patuloy hamujo, tubuhnya menguda. 2 bawah, 3 boro. Berarti 5. 5. 3 bawah, 2 boro. Nga. Dapat Alay, orang ni. alay beremon, tangi sosada. 2 dona hari. 5. Alay 5, lopi sada. Jadi saya matu Sorpi sada. utusan tupa hopo anak. Topu anak. Saya matu utusan tupa hopo boro. Olo. Baru sada ma. Ini Tu na boruna. saya matu na boruna. Oke. Saya ma dihamukkan na marhamaranggi. Iya. 5 hatatta. Ate. Anong molo na taring anong pinataring taulahian no natin Olo. puro na. Tapaunin no. Jadi kapas biak ka bang? Pau udali mula nung nataring anong taulahian te. Jadi diha muna malo nami. Namalo marunong-unong, namalo marinjede. Asa siya juru mula-mula, siya juru mula topa. Mula ni jol matubu, mula ni marhata-hata. Asa daw magkarugi, susuk manang akalaba. At dorang sofa sa tam yamang. Akaulos panggabi, tu berenami sa luhuk na. Asa marmula horas, marmula gabi, padamang mula-mula laos padumuda magtukod ang sopa. Mau lihat mamang, sonari lau pasato nami maulos panggabi, asa tipu barita horas gajang barita gabi, marhite di ulauta sadarion. Namalo nami si tili-tili si toltolon ang saudok nami nga di botoho. Alay na di rohan nami badang di botoho, nyorjo pangariter asa tumalo na ho. Gabi mamang. Nakin songon natabodo hura sa pihami ima na parjuloy. Asa si dikalang hatubuan ni kopi kota cani hatubuan ni gabiri. Asa si paulak ho saloja si pasidda panaili. Hami ni pasaton ulus panggawi tuak kageleng nami. Dapat terjamang badamang arang-arang dairi. Potol na kere? Potol do. Lanjut namang buru ando pa satu usip pulih hamin nom. Jolo selesai ma do. Gabi ang buru. Atur ho mamang buru. Ay marpoto kede ya sarongin na kinangan. Olo. Boydo sabil. Jadi Roma jo ang dapat tumamu sa buru tu dia manakin na di gorong. Awor jo papudi hamu jo soti. Baru hona mau dua di so. Baru tuna baru nami madua.
mana budari kan engkak ngacap pului, ngacap pulu bena masuk kon, jadi dua nai mak tuhatan tanda budari. Namang, asal Baik, songon baik. kirak. Iya. Iya, ngabe. Jadi siat Olo, ido raja nak cimamora. ima datu Oke. amang. Pak. Jadi manang nawah ape ido rai tulang nami, kuliah kami ma tiki itu tulang nami si Mamora. Gabe telah horas. Tuhita marga si Mamora narong di 2 ton. Asa repak kita, Roma Bekamang. Marga si Mamora. Sampai, oke. Sekta Iya. 5 di loan nasa rumah tua. Tuhamuna berenami zaluhuna. Di bagasat tikion, tamahi tamadok molate itu amat taribata. Di siala di ledo di hamu hai pason. Di ledo di hamu akadus di roha. Nasoni manuang hami kahuda-huda bunga. Molo penutup songo dia. Ulos panggabi storok rabu. Nanas pasaton nabi katulang muna. Nasbaru hamuna baca rosa. Songo di basiro nabi tu hamuna. Iya, matutup. Alai abang baru atur pak. Tolu pak. Tolu. Oro. Oke. Tolu pak. Jadi ya ini yang berkudah berduha alai. Adong rencana hian alarok kata merdokon di panakko do tujem badi jauh bahasa tonna. Alani benda pada takas suku kami ham. Kunang adong di kita miskomunikasi gabi kurang baga kanon jaga bidang sahat akan sepasahat. jadi asa gurus sita bagi hamuak kainai. Alana mau hatanya mai ko bagi muna ina do. Unang gabi Iya. serong informasi si anina begini begono nina gabi hani bebini. Jadi takas na bawa mangboru asal sel kami di alamanon alaman manang ni jauh mang nesope asa takas pada kami pada nami gabi jalan horas jadi tukok cala gede na pinukan ipal dolo yuton ipal fudi. gabi amang Ya ulo tom maro dola siya na pau sato majo ate. gabi Jadi molo tungi pe dolo pa dolo taulah na karaja nami. Molo na tuja buna hurukok kami i dang nagabe warna panakokon. Alay sihol rohani beremon matunga di bagas martangyang tulang nai. Nya sarupa do tang yang di bugunya raman do tang yang di tonga di bagas. Jadi molo didok na panakokon dang rajaku balias. Alay sihol rohani beremon di tonga di bagas martangyang tulang nai. Ala di sihol ni rohana di pasu-pasu siat tuhatai meritihuk kamu. Jadi sotong gabe tontona di panakku tujabu alana unang gabe di pakita cana dati alana ada tahun ododo gabe tergasi biba. Sama ni do hatorangan nak. jadi mulai temang buruk Ido. jadi nungat pas takasakti Oh. nama sihol do kabere nami Sihol rohana. Ijabu ulu semua nong. tiga mati kinyo namang buruk Dung siko pan nung ulot to. oh itu ate Ido. Dung sik ake ido ke. Ido kan? Ah, de ido. Ah. Dung siko pan nung ulot to. jadi Marjam-jam mo pak mai. ngarak mabigay bita yung nangarong behantay Ikas do. Terbuka. Mulai ma ba talajuto mo si at Mau dati gabi jala horas. Olo, jadi pada sipun na do ni Raja Inakir Raja Bolon, Oh, lo. mga Lucia Mangboru, tong sa sada alus do hita. Iyalah. Nading gamay
matete jarum tu napopot dang di ida si malolong ala di botoroha. Ido. Takka semayan nong mang buru molong songoni pe pangiduang monon. Nung ngatung uliro hanamian nong dos maroha namian nong lumobi muse di sodo hami muse si mamora anon asarak martangiak kami nong tutongan ibagas. Songoni mapangiduang monon las maroha nami di sian nong amuru dah. Mau lihat tiga bijak lo. Jabi mak. Jadi mang boru mor songo dia pe si pasaton nami sau ulanon uli ulawonon marhite di dos ni tahimu paniroammu do amang boru iko sah do tu Ido. jabi boru Memang mulu na sa tuwon niya ni kusungoni do. Ale mo dito na pala sa tiya binasungoni. iko sah dong boru Eh. asa sah na uli sah na dingka songo dia di panggil las ni rohata nung nga di pasadaho ima na boru nami gabe di pasadaho muna to mang boru nami odolas ni roha dangga dong bedi perserahan dong pungu di puna pasugit marhite om manuai mamerang maamata na martua di bata mamasu-masu may mana tu hita saluhukna totong dos rohata tu ari na manggu songoni mang bro Mau lihat tiga bijak lo rasul tungoni do. Iya. Asamain aha. Dali mak. ngawo yang buru si pulih hamiat teh Enggak. dos maruhat apa tulang jadi di las nirohata di ulaon tikion nunga masih gabiak kita Olo. di dos nirohata totong une alanima molo upay huti hutami dia kahilanami borunami sude mahamuna sisada hasuhutun lumowi ma di borunami do helanami naso dile saha do pehagabioni inang boru tuho martinangi mamat tanah martua di bata di jama ma parbue ni bortiammu totong mamasu-masu matuhat di hoda inang da pos dorohanami hamis yang duduk ni rohanami mangido tutuhani anggiat dilehoni diaka nataparsita tuarina mangihut dihamuna saluhukna akka mangburu nami dihasasaha ni ulus na hupasatami tuhamu asa totong matong gajang barita gabe tipo barita horas dihamuna saluhukna marhite dinaong pinasadamuna na boru nami do amang boru nami ima di bona pasugiton alani ma kamang boru las doroha nami di sudena di dos neroha munai nalahu mangulahon ulahon on totong dos rohata atong alanima dihamu amang boru nami dohonon nami ma songon nidok ni nama tua asa dapot itung maralu sama tanama tua di bata dihamu tujulo anon dihamu nak kamang boru nami na utua dohonon nami ma songon nidok ni nama tua asa tubuh matong dingin jonok tu si martolu asa pir matong to dimadingin horas to dimatogu sayro matong ni pinauli lele kamu matong mangolu haliangan ni nono do nini sian anak do boru amang boru tu dia saluhuna pinoparmum mangalaka tu si ma atong dapotong ngolu-ngolu matutu dihamu akahela nami boru nami asa ador hastu ador his pora-pora anak petong ris boru maduma jala sahak matong tu nama mora matutu pusuk ni jawi-jawi tu pusuk ni separlasuna dihatak ke nauli nahu pasatami doho ulus panggabe nahu pasatami tu hamu amang boru nami tung amat tadi batama atong pasah pasu-pasuna siapa timang boru mau lihat tema di tuhata mau lihat tema di hamu saduhuna hula-hula nami matutu alani raja nami marpangidok doha tutuhatai yang dia mak dilehot di hamu akalas niroha bisuk doh gajang ni umur asa boy musa itu akatikin yang mangiut menutur-nuturi nyonak anggikon akka puput mon to akatikin yang mangiut asa tutuna sida matakon akan naringgan imahatanai
ay hatanay Jesus dui. Ima Alanya tutu. kerajaan nami. Gabi. Di lasni rohanami molo petuk songo dia nong di haroro nami marsopa tutu hatai perhitian nami marsopa mahami Tuhan munuaing laho pada moston akalas ni rohai na pinasahak munai tuweremon nang to ami na molo tuk songo dia pe di haroro nami kerajaan nami na tubuh di rohanami hatani na batuan nama dok tak sakok pulung nang peso sakok pelia. Patupau nami do uhumi molope si patupau di tangan na susah dia hata bata dia kerajaku kena salah ni rohanami do patupahon atong mangaradi marajai barang na baris dua perajai Roma hami marsopa to hamung songonima do honon nami malate gabi jala horas yang mana malo nami asa tung damos pasu-pasu ni di bata asa marsopa hami turaja ni hula-hula nami ay amana tarida di portibion rajaido perhitian nami madaro pasu-pasu cinde bata bajo godang naho partuci ngam malo be ompani kerajaan nami. Gabi. Alani manuaing otik dang pola tinggal hok kami gudang dak kue ai hami. Dilas ni rohana mai di pabahena muna kerajaan emang boruh. Anggiak matutu masuk mata nama tua tua tina mangihut. Ditabai di hamuna kapasarian di lehon hahi pason asa totong boy hita baju padok las ni roha tua tina mangihut. Atong dohono nami masong nidok di nama tua amang boruh. Asa tibahon na ibaho mai bina itu salian. Horas mahami saluhuk na hula-hula muna nama jalo hipas mahamuna nama ngalian. Sudah putih mong boruh. Maula tiga bejala horas. Idiom, wrong. Jadi sama nama. Maula tiga madi tu hatta. Samar bidu jolo nasa culo take. Ima hatak kuna perjolo cinak kote. Gabi. Molo ada dia putanang tapa natai hutoni. Tentu sehali nyung ngapai hupatu jolo hami nak pagi doan. Molo pedi pogunya naman hupasai hami. Tuhamu nak kerajaan hula-hula nami. Uli marohamu kerajaan nami. Terus maruhat teh bapak teh. Gabi tuinong. Iya. Siu. Ido. Siu kom meretong. Ido among.
Ay boru ni cepe ho da ito ba boru kudo ho ngain na yan. Adang yetong saya gitu. Ngabe. Jadi songoni maraja nami Gabi. di haroro nami. Molo petuk songoni martang yang mahoraja kutu akadikining mangiut. Ayak kabere mondo yang disodope. Asada bota pabagan alo makosudi ujagar pangadupun namu saya itu akadikining Ngima mangiut. tutu. Horas mahamu hula nami. Horas mahami lumubi bunasuhu takabere mon di tanau parserakadi. Songoni mana nami. Jadi ngabusi pula hamit tem. Olo. Jadi ada orang susi pula hamit. Tung las rohan namin nakin di pabahenan ni Marga Silaban nyo namang di namalo nami marbagi dua hitana. Oh. Alug gudang madiawat eh. Olo. Oh, Namang iya. na. Babu. Ya dah. Jadi dos maruhan tate ke bapak. Iya. Abu si puli tulang. Tong Oh, jolo japar jolo. aido Oke. ay nangin naruh aku Oh, sotong iya. lupan nung jabar namin naruh aku nakin. Iya. Oh, sang. Ay napasaton na nang si jabar namin naruh aku nakin na. Tolema. Ima. Oh, sang maju perjolo turajai. Oh, sang nago domoleso. Tutulang. Tu hamu dok, hamu. Iya, manalu. Oke. Tu manalu dua teh. Iya, dok. Oh, tu manadu. Tulang si Mamora. Tulang si mamorang isi. Olo. Baru tu bari nami. Onto sudi baru do beri bere. Ido hata kamu tong. Ewa sa sungut cicang di kamu. Ngaboy. Jadi mau lihat di Tuhan, mau lihat manang dihita, totong ulau tong malas ni roh hita mangburu. Olo. Alani manuang totong di pasar tamu ke Jabar. Juhu nomor saudara, anggia matutong. Mar saudara, totong hita tujulan nyarion. Asi maronya mata Tuhan mamasuk di hita saluhna. Lumobi di hamu sisa dah suton. Atong nama lo nami. Tinogulo putua, binuat tu panggagatan. Pai damang hasahatan laus padoma tu si tio-tio. Iya, betul. Lanjut mamang buru. Jadi pangilokan ma tuhamu hula-hula nami si Hobing. Si Hobing. Molo tung madot niro ape hamu. Ba dos marahan nami si. Si Hobing. Mo ma kodang na hopar tusi. Ilo.
oras madihamu amang boruna. Oras. Maulate ma dituhata. Namangiriring daging doktor kita. Di bagasan ulo to. Ima tutu. Dilihat tuhata do dihita hai patot sa luna. Bohita pa Jepang. Ruding sonon na marahula-hula marboru. Asin ituhata do nakadalo. Akamang boru. Rohan sude nasa rombongan ni hula-hula. Nakid di buo ihutinata do. Oras pil. Dalam nami mangiloh tutuhani. Asa jumpa diamu. Tu hari-hari naneng ropa sepasan sota. Asa firma pokki bahul-bahul pasalongan. Di rumah matodi kita betuhat sama diamu dalam niaka panamuran. Ima tutu. Jadi marhitaima akamang boruh. Alat iki na mangatur na kola kadang bedohonon. Sokon ulos panggabi na huwag kami akamang buruh. Sa puno ma na huwag pataton namin tuwa mo nun. Doho dalan na. Daw ngay. Kung sakira ba wala jadi sa puno doho konsep siya kami hula-hula tulangmu. Olo. Anak ni lai war pagkoran na. Opus setia. Opus setia. Ya. Onom ma berei. 5. 5. 2 boru. 3 anak. 5 ma anak. Sada may sa 3 anak. 2 anak, 2 boru. Tolong ada hamuna. Pahu po siya Tuloy boru ng masada. Iya. Pahu po siya nanak masada. Iya. Alaroro. Bere namin. Pitu. Anak ni namara marangi. Ay 2 dolay namin. 8. Olo. Jadi Walu. bere namin tubo ni Botona si Norhe Sesrom Olo. siya Olo. Tuhan namarong at tubo ma paparan niya mang boru namin songoni ma nausa kapihan niya kamang boru. Oh. Songoni pa na buru Jadi pa pami. 10 make. Jadi amang pargorti. Naik pasato lulus pagkaili maami tu bere namyon. Do tu pau namyon. Asabam magodang na hopar tu di. Jadi mau dati ma di tuata. Nungaw pa sa atami ulus panggabi. Ang giya ma songon marhite tami ang tajulot ta sa daryon. Ima tutu. Dia mu bere nami. Mau dati ma di tuata. Bere hatian disakap do tujuanmu. Ingo doho songop pura ni huriyay. Iko pasanga pomo na torasmu asa mertua ho. Jalalilik ko mangulu di tano na nilian di patajahu beriho. Dapok do diulah ko ibere. Sa sadarion buyo mangulahon pajupang do namarahula-hula do akan marboru marhite pas-pas Tuhan. Jadi holanod do sirohonon nami Tuhan. Jaleng ilay nami amani mesra. Mardus ni roha mahan. Manenga pesulaw. Ido ben na idok masih amin-amina songol lapat ni gaol masih tukol-tukola songol suwa di robian. Na tohoro hata i ben na didok na tutu na jului. Jadi mariteho ni madihamu akabere nami tubuh nilai na hinan. Permodingi la sidatus. Yorso kohoro berehasian.
nasay pasatoro pe. Ulau nada dongat tubuh nami marga si mamora. Gogo martamyang. Patuloy ni Tuhan itu tuho. Dalam yak kapasamot at tuari-ari na yung po sumaruam. Do. Permodi la sila dos. Asal do sumaruam. Dongat tuwum na dong di Horbon. Sarupa do ido papa. Muniku parmati sila dos. Ulaw mope sadari ho. Dang tuba ulaw non molo dang marhide. Akan marahamarang kihamu na di Horbon. Jadi yang dia mak. Tuari ari na ng grobere. Di paso-paso hat tamagay na yulam. Sinur papahanam mo tuari na ng rob. Asa doon na ma songon hatan si tua-tua. Asa doon masonay si tua-tua. Nung asabi ulos pasatami sa masulu sa tubortehan ni Tigarat. Wawape ho kami ulos panggabi. Leleng mamangulu gabi jala orang-orang. Matutu. Asa Mr. Badua perlinggo Marsiborok. Pinitani ulau tadi bagas sadarion. Debataro sedaya tua. Horas mamu salut di paroro. Matutu. Asa hudur mana pati di jolo di tapian. Tu dia behau manganak katuari ari na nengro. Tu tahun nengro. Paso-paso di tuhata. Isima dabo persaulian. Matutu. Maoleh ate ma soni mahata siak kami pasatain ma tulong atubu nami marga di hob. Iya. Jika bening songanilo ya katubunya kepada tono. Ada au torang dodo honokku mangna songo dia pe di haronami ulus ni badan ulus to rabu. Molo pitu songonia no puap pe kami tuamuna marga sidaban. Ada si do honokku dia muna. Terdo wobi matu persina bulmu di bagas tikyo. Ada tolu haminoai. Tolu do di tokot ulusi. Ada bolo huririti. Muhammad honokku. Jadi hamu mamerbegi. Bukan dia sudah mamerbegi. Cokonom ma, dua ma bere mo bawa naro, sada naik di satu taring. Kalau kena dua ma, sada dua, utusan ni betul nama sada. Hilo? Halo. Jadi macam ma hamu tulu. Jadi macam hamu tulu lah. Dua ma nyon. Personon di ruakku. Baik. Asapas. Sudah ada dua lakon. Mang nawape martakuk budung barbona sakar marnata suhu barbona. Halo. Do tujuan di sini. Nakin hurau kami ya roname kauda buna. Sian opung ni si teti. Halo. Jadi maksud tu. Sada mazudi nasida baru sada si anak sada bor kan sungi maksudnya. Jangan dimataban. Halo. Jadi utusan malah kau tubuh na sudi. Oh, rasa bagak. Bagi hamu tu itok tu dah. Jadi ban majo musik na hobar tu si. Baik. Jadi songoni mali awak kawire na misalukna bolu petu songoni nati nasanya ka buda-buda muna urus nama rabu siang gia ma di jam yang nami pagilun nami tu debata asal lasrohani pada muna lasrohani tu dia muna songoni masih doron nami Matutu pinata ma turaja si oping musik. Gokom muna, jojo muna tu kami, hula-hula muna shopping. Sian oplasma. Marhiteon imana. Babuat sar-sar kamu siapa kebaru tu sopas ada muna, pehe muna. Agiat matutu diari nauli ari nadengkan di bagas tikion. Lam sadama rohamuna, dihamuna amang boru nami akan dapat tinudohon. Jalani dibuat natulang muna do nakaningan hutian na. Ima emena ulo marludu matutu paggawi dia mu parhorasan. Dohot boras pir asa firma to dimu firma poki beul parsalongan firma to dimuna saluna julu-juluma akadalan di panamautan
Las dua kami dari son ima ulus panggabi ulus torok rabu. Tulu ma dipabuat opukasi tuha binatari. Jadi apiakna bahamu mengatur orang baru. Tong ma. Tong ron. Baik. Sadok mang napo hape sara ma tu hasu huton. Opulasma. Oke. Nong sara ma muse tu anak ni na Olo. tahonon. Olo. Jadi nasarana mersongona medokon sanak kani dangar dapota poruna. Atau apa mau tu bor sarang sih? Boru dia do. Bor ni hasu huton na perpakabaru naron sa pakabaru. Oh ido pasti. Soalnya mana doa nami. Mulai deh. Tong do i perdalan na. Odo boru nih. Iya. Halak. Nang mambayan tulis panggabi mahamya sa kagabi kapagkalingan namin ito ang namang yun. Sino na pinahanagabi ng ulana? Mang nanidiya pinasida. Pamamang na partusin. Bye. Jadi molutung songonipe. Nabuhi hupatu pahami ulus panggabi dihamuna daripada tikion. Segabi maka dan ulamuna sinu na pinahamuna tuhoras na hamu. Maka daru mapersaito siya kamu saluhupna. Dala ditupak tuhata ma akagabi ma akalan komuna tu arak na mangihut. Jadi songonipe ina tua-tua ma ana nung asaw di pahehamu. Inata baru manalu tu inganana nalumeheti baham pepe las marohanami. Song na tua-tua ma ngasahat besulu sahat tulabuan di tiga ras liling mahamu sudah kapino parna mamu horas-horas Matutu. matutu babi wa mena utemukurnya peho tipingga pasu de bataro sila tua saluhuna mahamu kapino parna napota pasu-pasu Matutu. upatolu hali tiodo inai sumu kajang rai podar tuhamu la saluhuna kapino perni akamang boronami liling mahamu mangolu mahamu si gajang umur. Matutu. Soalnya di mana boy hata siya kami mau lihat. Di ruhakku abui alisan nami ke. Mau lihat kabi majalah horas. Jadi mengalu si mawan. Nakaningan di haroromu imajoro hujak kok kami ke. Ala hipas dohamu, hipas samiak kepada kebengomu. Sudai siat tuhat tabi tajaro. Lau ajanami, rohami, marsoba tuhamu. Pada masa sobat tai itu Tuhan tai molutuk songo dia penongan di haroro nami mada butuk kamu napa sudoroha nami dak di panari tamu molutuk manari tapi bahasa yunang bapka paninggat to nakapartaora meto katikining manghut songo ni mada honon nami songo nandi nyamatua tang suk ulung molo peso sakup dia saya napa tu paud do umi tu akkara jadi huda-huda molo peso patu paud di tangan nahurak sosa dia alani rani mahamu. Jadi hamu nama lo nami. Gabi abang gabi. Asa borhat kami marsobat turajai. Gabi. Bajolo godanga. Ya, hita atur babari sadake. Berjolo lah.
makatulang. Di narohami marsopa tuhamu na pada mo sosopamu na ito tutuhatay. Asa tuong ditangi tuhatta na pinangido mo na asa dapota nakapabaga na romak sudio nakaberemon namupe ditanaw parsarahani. Mula tungsungod dia pe di haroro nami ba lasa marohamu doho patodiomu. Horas mahamu na madjalo, horas mahami kaparigalo mo na pasato. So ni madohoron nami gabi madjala horas. Maule ate ma kamang uberkabi do sialas nyorhamu. Lima hata hamulateo siya kami hula-hula. Ate, kabutara ate ate. Tersoni ma tanami aka raja nimang buru. Jadi pay maso di berajai hatan na bay wajud tutolo percabarani nga hojari nakaninga parjolo si oping ma tulang parpardami may o nga di ba sekali ak kapene gijangi olo baru tu sianu do sitetima ngai boto bian no ngani ima oke ima no chani nang udah silasma opelasma nga jadi songoni tulang. Dok nama dua. Tidak umual tio bila pengen di orang. Asaban masa asan padobu tu tio atau kami tu di orang. Maju tu. Mama. Ala tonga sada dope, arong dope waktu sajom nai. Jadi dua nai nama hula-hula jolo tapasiko mea satu parmangano. Dihamu hula-hula nai Manado. Raja nami nungarane hami majalo di haroromu. Hula-hula nami siana pupiter. Asa tercegas di botobe. Hamu baru nami asa di tahu ay do honok ko buat pasarot tadi satu ji so pada goki nami chano pupiter asa Peter masih botok kita ya hita rani hita majalo baru nami manomunong dihamu hula-hula nami Manado Roma hamu kerja nami Jadi sangoni mak dihamu hula-hula nami anu ngarope hamu
dinamanggohi judia kalas ni rohatta di tikyon nuaim perjana mi hupasatan ma tuhamu. Mula dia kamang baru. Asa masih paju sajo roha awak anak orang-orang gitu surat pra. Iya. Ini mah. Maka tayo may ita mang bro. Baik malay. Sukun di parjolo do nang sukun di parpudi. Iya. Alatakas do na binoto di bagas sa salaryon. Taringo di siudota. Ninarwaku ng pula manuku bewate. Ole. Mau diate mak. Roro ami di gokom muna di jojo muna di bagas sa tikyon. Ima di nalaw. Paheheo saring-saring ka muna. Ima tutu mau liate mata do to mata de bata. Adorang sohu pasahat akapar buah biron. Tung songoni penuain. Haroro nami amang boro di bagas sa tikyon. Dinaroha misaluhuna. Natorok sopiga. Ima kaboparan yopung muna di bagas sa tikyon. Ole. Lasmaroha muna. Songoni uwa kami nuaing parbuepir. Eme namar lutu. Anggia matua karina yang mangihuton. Di pernakot ni mata narion. Di bagas sa tikyon. Saya ditabay di batama di hamuna. Berlutu mapanggabian ng parhorasan. Dabok makanan ni lulua jupang na jinalahan. Tuak ka araning nanang rok. Asa. Sidohonok ku tu hamuna. Saluhuna. Anggia ma. Di partikianon. Totong di pasu-pasu tuak kamuna. Laos di bagas sa salarion. Di pernakot ni mata narion. Nadingot tamuna to na ni wakauput na parjolo. Manang songon na nidok ni Alkitab tai. Di bawah do si Joseph siatano misiri imatano parhatubanani. Bongo tu imatano kanaan. Jadi di bagai sasadarion di ngotamudo akatonai. Ima dinalaho pasangapon akan na dua-dua muna. Anggia ma di bagai satikyon. Dabok ma dia muna akan na niluluan ni jupang na jinalan hami petong. Totong martangiang tua mata debata. Anggia ma tung bila debata dia mau kapasu-pasuna. Ape mai parsabubuan muna. Tua dia babara muna. Emma tutu. Songon na niyo ni pasu-pasu ma dohonok ku tua muna. Utemukur mania pehut tu pingga pasu. Ora samu saluhuna tuhata ma nama masu-masu. Emma tutu. Lao supatulu halima di bagai sasadarion. Dokonoku tu hamuna. Asa. Binola mapining nia peho ma tu pingga pasu. Ora samu saluhuna amat taribatama nama nogu-nogu. Tuhata Yesus ma nama ngiri-ngiri. Emma tutu. Atong di bagai sasadarion hupatulu halima tu hamuna. Tapulan ni si bagating di dolok ni pangiringan. Ora samu saluhuna nama rahamarangi. Masih pairing-iringan. Emma tutu. Lau songoni mamang baru di bahasa tikyon. Taringo ni akka ulos nama rabu. Wah kamang baru. Ninarwanami ala songoni ma. Jadi songonon ala songoni ma ninna ala ngasori pak katayot tak. Di bahasan sadarion ala tulu do ninnamu ulos. Jadi ninnaroha. Wah, alaki mama ngatur manang lala dua saya ada di botot tamate. Iya. Ne dua naik, bahamu mama ngatur ima ronon nami. Jadi ila dua naik ba umma dua kaki komba sada tibotona masada tong do ihot perdalanna. Amang para gusti nami. Aing pasaton nami masilas ni roha tuak ka para gelengon namion. Baik damang majolo godang naho partusia sa wala kami ulo sa jatako. Gajang rabon na hupasatami tu hamuna. Unang maalani hapalla dia hamu. Tipis laos ditinggalo kamu. Asado kono kumasongon nanidok niya ka na matua. Palitang mabagabe. Tumudal hosita doan.
Arimuna magabe saluhuna paparan yakai tokku mangulaki. Asal mahu kamu masih paloloan. Matutu. Sumali maulala akkalai amang boru arong gabi sidonomu. Maula te madi tu hatta. Konon nami sekejang maumurmu. Anggia tu katikining mangihut. Uding ke siani. Pangadiupion nami. Ujagar siani. Haroro nami. Madapatuk kamu sadu nakarajani huda-huda nami. Alani itang yang nami. Rodo hamar sopa tu kamu. Asa secara sopa hita karajaku tu haktai. Anggia tung ditang itu hatta sude nasa pangiduam munai. Kujalo hami meima sadingkan. Alani. Molope. Sosakuk pulung. Nampai so sakop padia tak sudah pulung. Pasaton nami do. Nampai si pasaton ni tangan na susah dia. Mengadadi marajai. Asal pitahami. Mulai. Ya muna nama lo nami. Asabor hatami marsopa tu rajai raja di hula-hula nami. Bajo kotangna. Bajo na bagaki. Dihamuna saruhuna kana matua anak riris boru torop dong amuna me caur matua. Matutu. Upa tolu hali mamu se sa masolu sa matu panggabian. Nunga sata pataru i masaring-saring ni iboto nami. Sama mugabian jala satu parhorasan. Horas matala gabe atong amang parmusi tami. Betul le. Sahu dujuan. Ula-ula nami. Nyoma tu boruna do bere bebere. Boru bere do bebere. Songonima leh, cikopi hauma. Jadi songonima parmusim nabi. Tinahu mai tio binatu kamuhatan. Padomu masih tio lah, padomu matu hasahata pedamang ma. Jadi songonima di rohaku. Sadanai nama hula-hula nak sawaju pangiduan. Manalu main, anak nunga marbagi bena kering manalu dak sedia bena tidak. Manalu sinabela, simamora do sinaga. Hola ni nama masutu. Hola sadanai nama iban nama pangiduan nak di babumu. Lo tulu harat nama ingat marbagi bena manalu nak kani kaburu cia itu. Los manalu doho si anak kali sinabela. Sinaga si mamora sinabela doho si manalu nama. Di bali mahala dui. Jadi songonima sadana nama nak sebedo tabi harus mangan. Lo manalu hubangi doho kami matuhamu rajai. Hijaro sopan ako sopan naranga. Doho ma hula-hula nami. Si sinaga doho si mamora doho si nabela.
Jadi, bah pulik ding. Atau le mahida ma ai au matutu tikki do na huwe chaka do baru donon tortutar do turtar daum atau si mana lu maduasa si mana lu soban naranga do soban nagok. Pason hamu hudabot kami, dibagasan hai basok kami ke ulah-ulah munanaro. Jadi tersingot di natabuan nate hahaduli. Saya ada silopa gadong mah, dua silopa ubi. Di nahinutin yang ton, saya ada bin maduk kata hita, sudah mataru dia teh. Naban mana? Jadi mau lihat tema di hamuna anak pinupus nami. Di hatihon habar tugo kodok jojo muna arohami madabutok kamu di buana kainat do emena ulo maludu do parbuepir tetong medelan nami mangido tutuatai asa maludu penggabian maludu parhorasan lumobiak kasadani roha di hamu tujulan nyarion nang songonima hatani boras pir asa pir mapoki baul-baul pasalongan Firma to dini hamusal hukna jala luju-luju nang panamotan. Madudu. Obartusi, obart waktadus ni roha. Sa sitong na molohami si jalo sok panagok. Naing galup donian hamu. Obat hamu nuain anak pinubus. Doak kabere boru-boru. Alay songoni madus ni roha. Dinaro amang boron marhusik tuhami. Baula itu luduin na. Ulus nagajang ulus nasakot do ulus toro rabu si pasatong nami nuay pepeak na tuhamu mau pasat kami jadi bama musik bama kodang na okay.
Oh. Sian hami bonani arimuna. Ya. Totong do pasaton nami ulos panggawi tu hamuna. Sesuai di kece pakatat tadi. Dulu. Ya. Totong bahamu mengatur hon. Ya. Cengonon. Tama do. Jadi songoni mak dihamuak kamang boru nami do kena boru nami. Dinang hupasat tami ulus nagajang ujo storok rabu. Ulus sakot makana uli sakot nading gagamu. Jala to storok pinopar mamu songon torok ni rabu nilusi. Jala gajang mak kau murmuna. Asa si bulan nami ma songon hatanina tua-tua. Asa gajang ay di bodar. Gajang mana di sumur. Dihamuna sa luhupna. Pinopari naboru nami. Tetong mamu si torok pinopar jala lumobi si gajang umur. Matutu si monang-monang mak. Matutu. Jadi, ngawi alani dibalgani rohan nami. Asa mangarade rajai songon na nilok ni nama tua. Tak sudah pulung molo peso sakop palia. Patupam nami di uhum makaraja nami. Molope hipatupam na susadia. Mangarade marajai asa hurohami bersoba tuamu cara coba hita tutu hatai. Diamu nama rau nami. Asa borhatta mendapat perajai. Baca kodangna. Jadi cengoni maka hula-hula. Molo Bamuna, lasdo huda hami rohamuna, ria hamuna, jalahami pelas do rohanami, majakon hamuna, jala marbunga-bunga do jari-jari nami. Alani di paso-pas tuat taman api nasa unai tunauli tunadenggan. Lumowi manang dihamuak kanak burung nami, tetong di paso-pas tuat tatu gabe natu horas na. Matutu Sinur napi nahamuna, horas mahamuna pasahaton,
Horas kami ak kaula-ula mong namadjalo. Sa matutup. lima doon namin ito ang muli ati ma. Mau lihat borata mo siya ni, buat kamu tutuan na hay. Perjabaran niya sa tapat-tahat. Baik. Nyoma, coba nagok di Rajai Manalu. Ngai botoy. Nyo soba naranga tu Rajai Manalu. Ima. Ay do tuboru na ini moto. Ido ngado tuboro. Ya do tuboru mon. Oh, Ido okay. pasatama ima tuboru. Okey. Jadi Yung dia mo boro namin na. Ido unang sipa moto. Pasikok malay, pasikok mak. Jadi mauli ati ma. Ngatong taruni kami las ni roha di bat kamu. Di pasat kamu tu kami jabar nagok. Las samaruha namin itu. Go magkaparsaulian, go parhorasan di hamunak ti anakon namin. Maduduk. Jadi alani namalo nami. Alanu nga sikop kami masih sauran di akan nauli namin na boro. Baik mahasahatan las bado mumado si tiyo-tiyo na Jadi pinasa matuna tua parmanganon nama. Tei bu. Gabi mang. Ba musik nai. Tak pola ulusi mabai. Ulusi pabidang ulusi. Ido. Ida tu kata nalo ni. Okey. Tuhan Yesus si Parma, au biru nado, Yesus kok di horohaku, sayu tonoku, sayu tonoku, sayu tonoku, Yesus kok di horohaku, sayu Tuhan Yesus si Parma, au biru nado, Yesus kok mau diroaku, sayu horas. Mau lihat tema di hamuna hita na maramarangi congonima si tolok nami numoy buru nami. Jadi di hamuna hula nami. Pardolo hula na maramarangi sina pela. Baru persiat sianang kikon si mamora pardolo ke. Si mamora do sinaga. Si mamora do sinaga do sinapela sabayan. Jadi congonima. Sinapela dohot si mamora dohot sinaga. Diamu hula nami. Dia ngahulok kami dua hari nak kali. Cina bela, do Cina bela. Jadi di
Taparin ka bangsa ni. Abo Ama ha. di jolo ina di. Boy do pakok kita. Tapa jolo to. Taparin ka. Tapa jolo to asa siya kay tahun. Boy di pakai sa pakan ala 2 pesan. Nyok kini HP ni. Isod di beso. Non di HP ni. Gabi majalah horas di hamu amang boru nami marga silaban. Ya. Digokod dohot jojo muna. Rodo hami hula-hula muna marga nabela. Jala diwanak kanat tulang muda do. Eme namar ludu dohot boraspir. Songon nama tua. Marludu madihamu kabanggabiya marludu mak kaparhorasan. Suang songon ima songon boraspir pirma pokti bahul pasakun longan. Pirma tod imuna luju-luju ma dalan ni panamotan. Ima duduk. Jadi songon ima songon sian hami. Hatani songon sibop buan niya kanat tulang muna songon boraspir dohot eme namar ludu. Mulai ate. Olo. Dohotita ama ina na adong dengan anon. Au boy do kumajang dohonokku. Olo. Atorangan nasonon. Ai di dulu pe baru ikut jakiton dirura pe ko jururan. Puasa hudok somne molo koparannya ada tangan ko pe jalo hami siam marga silaban. Ima si mamora au syat sak nuta kecamatan dulu sanggul anggi boru sian sosor silaban do. Si borong-borong, lupa silaban, kecamatan Kabupaten Tapal Utara. Ima haroro nami. Jadi molo haroro nami dang bodo pihak buat dongat tubuh manang pada datan. Alaima bakona pura ulang mago pada soratan nang balua. Lau semar hitei ma. Madisok kamu nanuaeng amang helaon mana kohela. Adat nomor 8 Maulid Sijurtul adat arong di barong todong sebenarnya daw adat nau pak leteria saringkan aturan dotona ahamatona ni puta sira jabata patu kamu luat tos sama goan aturan ima labatana aturan ikut pasangan pemun atau rasmu ima ulau non ya bidua tahu toras yang disopo di balian jol mana berjumar na toras pasti dapat tapar saudian jadi Maulodi natar sudah pangkau dua ayat 10 bagian C. Saya berjumah orang sira samate. Dungi lihonok kumatu hotu palhanguluan. Alai dak si manusia botaran dora dak si todo turpu siau lomo neroa. Molohami 5 bersaudara. Siap pura monang di boruon. Ima natoras ni boruon. Jala audang napa burnak diri. El aden lembaga adat dalihan natolu. Di seksi ada 22 bakal sundutan. Baik di Bata Raja walu kakak di Portivion. Baik tu kasi mamara bakal sundutan 3000 kakak. Alai sara suku-suku don noang tu hela. Jala anak sia kangak ko. Tolu Raja di Portivion. Raja Ijolo na pinaraja na para Raja. Anak sia kangak do Raja Ijolo. Toto do pajolo di pakatayo di warisan do di hudula pe baik sia langan. Pakai tu akati kenaneng. Jadi na pinaraja ala ni pangalaho. Moralitas semua nilo ina malo. Tutur bahasanya yang baik. Imana pinaraja. Na para raja hujan asa tujai di botodo tapi tidak berbobot. Ima raja. Na tulu bagiannya. Di kesempatan on. Ala nada para na pagajang-gajang kurang partu tiki idon dari kupat orang. Jala song sada ujian tu beri-beri kusadiri rupane. Rotutano dairion mengadopi ulau non alai mana nabu hape dak si manusia botara dora dak si todo tupu siau lo meneroha ala di boto hamu pasangan pendatua puna parjolo yakin doa tu akatik kena nengro dapat tahu ma panggabia parhorasannya jadi parbuepin nagu pasahat tami firma badamu firma todimu sudah hamu sisara hasuhuton jala pasahaton nami anong tuhamuna ulo surag hidup suri-suri gajang asal menghidupi dia anak menghidupi di boru gajang barita gabe, gajang barita las neroha. Kalau di dok ulos, ima jugian dah sopipot. Sama-sama ni toba, pila den ne boru ni raja, si bayi las neroha. Nah ni alap satongan yonan, sa pasar haruguan, mapar roha sonang, mangaito par saudian. Si padi rumah todi sila lebih kutu balian, mapa si tong marnibi, patulus sonang anangan. Asa di dia pihamu tinggal, tuk takas mahamu di pasu-pasu Tuhan. Bila di batama panggabia parhorasa di hambung.
asa takasi giring-giring si gosa-gosa, ramos parbueni si koru tongi-tongi parbueni binasa, tujulan ni haru takasa mangiring-giring takas maro paupa, tuwa anak do baru dong amuna san matua. Hudi bulan nago ni tahun takas nang diarina, anak mabuah baju baru tunyo dohorna, kalau baru pe buah baju, anak mati dorona. Sudai mai jol mana uli, si pasangap na toras, dala si pasangap debat tahuba. Jadi juga jampe akama ngakai na hatak kosono Napola bang. Labatan na asa tung di jalo, helaut zo. Pagkabiyan parhorasan ni tua katikin na nang maritisian ulaw noon. Jadi unang maganda kuni baru hataro pa nila matunakin isa hula-hula. Sinaga. Lutu. Tunggu hula-hula sakit jangon. Sinaga. Nodo. Baru pede. Kirim motor di muna. Iya matutu. Ya mu maka padonan. Yarong ko kami ulos. Storok rabu. Olo. Rok akap pinapang muna. Iya tutu. Boy pendongan ni. Olo. Jadi ina ma hata ni berbibir dai. Mau dia tiga bijala hora. Jadi songon ima tulang di Mamora. Asa pertulu majo barisan ni. Boyan numidu surake. Jadi nu ampe dihamu hula-hula nami cina beda. Lah hamu mama cakuk dua sado cina beda. Capere munona ke. Jadi pertulu masyak kamu ditabani akka boras piri. Ditabani i. Jadi gabi majalah horas di buah-buah muna jala rodohami mabuan ulus nagajang setorok rabu ima sian napurunami dulu mai jala suang songonido itu buni napurunami sekalian madiak tamang buru ima borunami borunabila tong matulu. Jadi na barjolo siyan na boronami majo uloson sadamon tubere nami ima na mga borunabila dong sa pasadon ulos mahami bay ma godang na hobartusi. Tuhela, Sara hatopan ni Hanggina, Sara hatopan ni Ibu Boruna. Oke. Ima, pas tidak kote tok. Sara matuhela, hamai, hatopan ni Boru. Hatopan ni Hanggina. Hanggina. Sara batu ceram sama Hanggina. Amma Sara. Om matuhela bukan? Nama hahana. Nama tududon, nama tu baru nak tahu rumah, pas, bapa tulang. Jadi di hamuna parmusik nami paruneng-unengan nama lo. Ay si tili-tili lo si tolo-tolo nak kuguaring ay botoho. Horo na burju na boy paulayan, jala horo na malo na boy pangatela. Alay. Pangidoang majo, marlujong ako tuhat-tuhaw pinor silang miburo kalek. Gabi. Niyo sa pangaristar na.
jadi alang cikok becer raja isi mamora pasal ma tu raja isi naga. Molo siak kami hula-hula persiat sinaga dulu ma ulo sipatuhon nami. Na berjolo tu hela nami ma. Na baduahon tu pahopun nami. Na batuluhon parsagomom ma tu akka anggina do ibotona. Kamu maju kasihnya seperti sungai. Di hamuna sila bab oparan ni borsak jungjungan. Malo itu di hata batak jungjungan ngatuk tipoy. Sila bab muse idok sitiu, malo tiu parngoluo doa inumon sehat madolma. Mulai sesadario tu hela garis bawah imam. Ya. Labatan na dua-dua sukunonuhum na poso sukunonggogo. Di reza to tak nihum di nama ora ni hosa. Malo bagus pe marsali hotu nama ora. Ya. Malo otoho parguru ina bisu. Ido asalestari parngoluone. Marhideima do dihoboro. Asa tadaho boru ni reza. Tupani aran ni reza. Memang na marang-marang di ruang guset toga na baru toga hoping do toga sama morala yang kuna parpudiong masih gabe yappe. Jadi di jakko badamu ma di jakko todim dibuka di batama parbu ini portiam memulai setsadarion dua katikin anak ro asa martua marga silaban marsangap pami marnapuna tuho paniaran dot helana mi marga silaban marhitei makamang baru dihamuna sahal suton asa tapulan di sebagian di media atas pangiringan orang samuna marhamarang baru muhula baru todimu masih pairing-iringan iya matutu asa sinua karyara di partukuan ni huta dari kakabisara masuk duduk pakuta tujuan ni aro tubuh madi hamuna nomor sangat baru nomor tua sudah mai parhapistaran jala takas saur matua matutu asa ihan di tahu toba nama di batu mangis sebili muminatu piga pasu porhonon lo sadarion manupa di hamuna tadi bata jahoba lele kau mangolu salut nama humanga pasu-pasu matutu horas tu saya tahu tabamu saya memang ada di mahamu pos marohamu tian salah sepuluh nami batu paun nami do jadi hamu nama nami asa borhatami marsoba turajai asa marsoba ami tu di bata bai majolo kodang na akan dengali ya naho bari jobai naho bari Dalam Yesus kita bersaudara. ya
lejo mikitur aja. Tu sudah hula-hula nami sian awal nak kanisa tu sana sikok pada saat tahun. Asa ai merjulat-julat mai. Merjulat-julat sian batu julat-julat nai bina mai tu tabu-tabu. Sudah hak hatan dengan. Perbuai pirna pinasahak mu hatan itu hatta doi. Doho ulos ima pasu-pasu itu hatta. Hami sudah kabare muna. Bonena suhutan batung tak kasmai apon nami martongan ijabu. Matutu. Jadi kamu matu son nahobar. Pasama. Jadi sawani maraja nami. Tua katik kining mangihut. Tak martang yang mau asal jagar kami robu cek kapatuan dari kani. Sono nawang boru. Olo. Udah udah mago paturatan dong medua. Olo. Karena nak kurap kami dong ngatubu na di son boru bere na urabot kami di son terkuha. Ada pala potong tabi sa naik pinahan. Ang guburu pature. Songni ma sudah baik sinabela sinaga. Ay do senini ada tahun. Dangalani kurang ijuhud. Panggorao ni do ruji. Marjolo masuna pela nak kiningani. Tulong atubuna tuboruna. Baik di sumur gajang ay di bordar. Takas mahi tahu saluk nasi gajang umur. Jala si toro pinopang. Horas. Pengiro masih kalangan nama? Olah, si Tio Tio. Si Tio Tio memang. Jadi si Tio Tio setialah sampai mati, boy. Ya, boy. Ya. Masuk na nang masih jalangan do humalete. Lanjut. Ido. Nang masih jalangan do kadang-kadang. Apa dulu? Ubangido jo rojo. Tua, hitana tua, romi tatuson. Songoni manang perhobas. Ido niyan. Nami. Ano peto majo? Perhobas. Bolsororo. Ale do akaw berjabu. Jolo jabu sudah. Oh. Oh, jalo mo ma. Pemeritas tepat. Ora. Pemeritas tepat Romison. Ya. Perhobas. Sudah perhobas romi tason. Asadong dalan nami pasahat to parcaparani. Ido tong. Tole sok kita, terbaris sudah. Do sian huriatta. Molo petuk songoninu aing pajuoni masih horasa mahita. Termasuk tu sama mahita rupani di pertodingnya kaulau ni. Alai mang nasungud dia pe.
Upasata mi Tuhan mo kana tutuan nami di robang ni udaw tay. Jadi noang pe upasata matuhong. Jadi mulai ate mandi hita saluhuna lumoy madi hamuna hasuru toburo di buka satikyon ima nama patupahon adat hasangapon tuna dua muna di buka satikyon dina patupahamuna dina rohamu setana perserani ima napa sadahon saring-saring ni na dua muna nama jalo paso-paso siat debata anggiak matujulanon tutu sahat makan nauli sahat mak pasu-pasu marhitihun akap pibana muna ditonga-tonga ni ulau non maradupun hula-hula muna maradupun dengan huta maradupun seluhna situan natorok dohot inata sorry pada di bahasa tikop alani ini di bahasa tikop pe hami siat tonga-tongan huria natok ndo turut marlas ni roha pulau dok marbut ni roha las ni roha mana nuai alang abu di batu pahu ali jalo hamu yak kapasu-pasu siat debata binabu di batu pahu nasiatan perseragani bodi pasadamu sada tabak imasyo patuk buhamunan adison jalani bersak kami batu hatta matotong nama masuk-masuk hamuna saluhuna asa tujulonon manang tu dia hamu malaka saya tuci matotong dapotan akka pasamotan matutu jadi tabai na tua-tua mak ina menna. Na posdoro hamu. Dilihat Tuhan di hamu dalam kapasamautan. Na nasongo dia be dalam kana nalau sadarion. Ba pos ngaro hamu Tuhan taido na mga lehonian no. Dala ido mungkin dia kamu na ima hatan itu hatan na madok di rohamu pasu-pasu na godang maber rohamu sonang. Dangai jalo hamu na pasu-pasu sian hula-hula saluhuna. Sonang marohamuna anggia ma tidak mula kamuna akara kota pasarian di rumah hamu di dalan di pada Tuhan mari hamu aka abad-abad nang akara kamuna di rumah kotong dalannya ka pasamotan ka karena ngro songonima jadi songonima aka karajaku molo hami siana dua-dua sudina na pinasa munai masih dingkado baik kami molo pedi rohamuna hurang dengan atamiang mahamu tu hatai asal tu bisukna tu malona akan dua-dua patu rehon ulaun alai hubikiri do dalam rajumi do nang pero aka panggabian naka songon ulani nakaningan las do hatta saluhuna songon na dua-dua hulala sadarion hamu pesonang do rohamu didok na dua-dua upamana du sinan urut-urut mari hamu sinan toba dana munana so jadi marungut-ungut nama tua unang baik kamu marhasit di roha matutu atong diodoin naik sumur kejang doa kodan tujuan nario di namula pehamu menang nadigan saya dapat naik datio mahamu sudah ho di pinopar muna si kejang umur matutu sahak masolu sahak matu dia di keras leleng mahamu salu damangolu hatuhudon mahamu horas soras matutu mau lihat deh kami cepat baru apa wida kami tu masa ini gaduh wida ulau non dirado cakap ada tuan ini nana tidak jadi mau tunggu dia peparon kami nongan balas maruh kamu ba tunggu ni mapat Tuhan kami dia kamu nama maruh kami gab ba jolo kodang na asa hu sopa kami jolo hu hormati kami jo kana tuan bye jo bye hojulu amak
boleh temak nama Tuhan kami. Tu Pangulani Huria. Kepada desa. Hidup tok. Jadi, ina make. Oh perjabu, dia kamu, oh perjabu. Arong do peraya ipature na folowai. Parkibot anong, parkibot. Ngaro parkibot. Molo idang alasan adet to. Jadi hitaw. Arong dah harus to. Ido. Jadi kibasat na tidak. Bama si tio do asa tani, asa asma tidak langan. Allah, asa asma tidak langan. Bama.